Hwnkhe chwng oro hablai sinai. Nai no. Adi lengmani bagwi. Hinkhe haino hai lamsogo ani jora kwtal ni vlog channel o, hinkhe norok bahai tong, ang kha khlai norok kaham no tongo hwnwi. Hinkhe first holi ni din ni tini si vlog nuk sinai. So hello guys, jotono no happy holi, hinkhe ani mwkhang kuno rong nai ko. Dol rok. Waisa rong sinjak phai phai ano na phainani. Hinkhe tini hinkhe roaming today again. Holi ni hinkhe ba teisa hinkhe Ambassa park rogo thana hin tongo. Hinkhe borok kuno helmet rok tujaya. Tini police bai manjak khai ses paikha. Rong khela slamjaknai chwngno. Hinkhe okay, tini nai nai gana bahai rok hinkhe emni to tabuk election gana ba police bo atkeo. Hinkhe haiphano mwkhango rong tong hwnwi borok khe helmet rok thuliya. Hinkhe haiphano nai no choli lainai. Hinkhe kai kok kwrwi slow khe no thang lainai. Hinkhe amswkno tini nai tongni bahai video rok hinkhe. Okay, hinkhe chini para ni simi no nokhor ka norok nuk mankha na. Chini para o hinkhe bwswk rang buphang bang, hinkhe rang buphang bai rang buphang mang si chini para o hinkhe. Thangdrop siko nuk mankha na cherai rok rong thwngnani bagwi, hinkhe lama kasonwi rong jotono no mane tam sanai chada thumo, hinkhe okay. Rang nakha khe rong ma siya. Twlangnai je nangsano 10-20 taka swk. Oi, chwng joto ek dol no rohore. Chuno lari de, chuno lari de. No mana siya ni. Cherai rok mari kasa tongo hai si. Ada. Rang 10 taka ri ma khao khate o. Bejal tongo, hai si bejal tongo. Are 10 taka hore ang 20 taka. 10 taka kalangwi tongma. 20 taka riwi 10 taka hore. 10 taka riwi tongma iko. 20 taka narok de. 10 taka hore, 10 taka. Hingke palwi thwnglaina bagwi cherai rok rang sanlaimani norok nuk mankha na, hingke je jaga thango atkilaijak lama. Hingke omo hingke nuk mankha na norok chini Salema phaisingni sal bagan, hingke omo par wngkha khe Salema bazar malai sinai ta. Chini yani Salema bazar. Baksa borok to sini, baksa borok to siniya. Kamalpur to Ambassa ni Salema bazar. Hingke Salema bazar rok lai phaibaikha, hingke khe ko tabuk hingke Khulai o thang tongo chwng, hingke Khulai mart rogo chwng gori thangnai, Khulai rogo bo mane bisi thugui no borok bango, hingke khe chwng Khulai mart o bo habwi thangnai, taklai bahai rok. Khulai bazar o phai teisa borok teisa kala rok pailaijak, hingke omo hingke Khulai bazar o phai sophaikha, tei kisa hingke no ayang o Ambassa malai sinai ta. Hingke guys, norok nuk mankha na Khulai mart o buske borok bang, buske borok bang, naidi, naidi, wow, borok bangmani, hingke chwng o Khulai mart o habwi thangnai, hingke abo habwi ni chwng Ambassa thangpai sinai, hingke norok nai tongdi, hingke Khulai mart school oro habnai chwng, nai tongdi. Hingke habwi kisa gurugwi paisinai, hingke norok nuk mankha na borok bwsajak tei gate o, hingke so finally chwng hapkha. Chwng Khulai motom sanai school mart bisingo, hingke oro rogo no onek mane interview rok wngo, hingke police rokni interview map, hingke enjoy onek no mane bisi thugui no enjoy wngo oro, hingke naidi borok bwswk khe bang, motamuti bango hai se. Hingke Ambassa thanglai sinai, Ambassa o tabuk direct. Khulai rogo bo mar tong jomogo jephru phano. Holi ni. Hingke okay, amswkno. Hinkhe final phai sophaikha Ambassa bazar o chwng, hinkhe norok nugwi mankha na Ambassa bazar, hinkhe yang yagra bwkhak hinkhe tamo sanai gari station, hinkhe norok jesa jaga thana muchungo oro gari mannai, norok jesa jaga phano thang mannai, hinkhe norok nugwi mankha na chini Ambassa bazar, hinkhe so enjoy khaidi teibo video no logi logi ang bai nai. Teisa haino hai yang yagra bwkhak hinkhe Gondasora thangmani lama. Hinkhe chwng tabuk thangwi tongo train station lama bwkhak phaising, hinkhe train station lama bwkhak phaising thangwi norokno phunuknai. Ayang phaising twino train station o thango, tei ayang phaising twino kaisa train station bai gana Sundarban Park hinwi tongo, norok oro thangwi kanai nai mannai. Hinkhe chini logi logi video bai kwrwngwi tongdi. Mo hwnkhe Sundarban ni park ni view hwnkhe norok nugwi mankha na. Hwnkhe oro halai sinai. Ekbar phaikhe lama se. Hwnkhe guys, chwng to oro rogo shoot rok khai thangkha. Hwnkhe shoot khaimani bisingtwi bo tini hwnkhe norokno berai phunuk sinai hinwi phaima ta. Emne bo holi ni din hwnkhe ba kisa free time. Kisa free time manphuru rogo no kisa berai naina hinwi phaimani. Wah, bra. Oi, norok bo chwrai rok waisa hajri thung phaima hing tonglaikha. Omono chwrai rok hajri bai thung phaima hing tonglaikha. Montang ni selai tei double khai bana tongo hai se chini ang bo komya. Malai bega tabule joto thansa jakhe nai di ko. Nari vlogger ni waisa no flashlight risi vlogger khaina le nunglai ko. Flashlight risi vlogger khaina de busung mar. Jom jak jom. Ne guys, dol rok phaibai karon hwnkhe tabuk berai gana. Yang saka phai thangana. Guys, mukhang pura mukhra sai thanga tabule. Norok nugwi mankha na view bwswk naithok naithok. Ede de de de. इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। Leptin no bisa haboi. Ri slai thani. Mari tlang thani. Guys, chini dol no khna bwswk mar. Bota bota leptin bisa haboi. Guys, bo tau leng tak khna. Leptin bisa haboi no nai bede. Recharge khe dong. Recharge khe dong. कौन है ये लोग? Eh, kurugari, tut. कहाँ से आते हैं ये? Tau slab ka ba chaya diba? Ri kisi ngun tongna nangliya. Ngai ko thalai sini tei ko. Bwkhwnai pura colour mang thang jale ba. Hingke mo nukha na norok Ambassa station. Ambassa station. Yang ke station norok nukha na yang. Yang ke nogo thangsinai. Ayo. Mo hingke phaisa paikha ani para lama o finally, guys. Tamo jani thangkha ani para le. Ani para lama. Okay. Oi, chungo silai do, chungo silai do. Ses. Hingke guys, ani para lama se phaisa phaikha, hingke tini ni vlog bahai nangkha, norok comment khe sadi. Tini ni vlog ama se jora twi no. Hingke norok chajak tongkhe like, share, comment.